Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Март 3 амҽыша аҭыԥантәи, саҭамыз, апрель 3 амҽыша аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа ирымшуп. Иабанӡазыхиоу алхрақәа рымҩаԥгара? Хымш инарыцны имҩаԥысуаз акоманда штаб ҽазыҟаҵарақәа ибзиоуп ҳәа ахәшьара рыҭан атәылахьчара аминистрраҿы. Амчра аиуит авизақәа ралагаларазы азакәан. Авиза аиура иадҳәалоу азҵаарақәа дырзааҭгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит атәыла аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа. Иалацәажәеит иацҵоу ахәыԥсазы ашәахтә азакәан. Аԥсны Ахада ари азакәан акәша-мыкәша аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азиҳәеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, иахьа афатә аалыҵқәа рхәыԥсазы азҵаарақәа маҷымкәа шцәырҵуа, урҭ рыхә шхалаз, аха уи ашәахтә азы азакәан ишадҳәалам. Атәыла Ахада иҳәеит, аҳәынҭқарра шазыхиоу аусҭкылаҩцәа акредитқәа рыҭараан ифедоу аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Качараа ажәалагала ҟаиҵеит Жәлар Реизараҿы иацҵоу ахәыԥсазы ашәахтә азакәан иаларгалаз аиҭакрақәа аанрыжьырц, аха убри аан 10%-к аҟынтәи 4%-к рҟынӡа иладырҟәырц. Уи иазгәеиҭеит ари аҭагылазаашьа зегьы рзы ишыманшәалахоз. Ашәахтә азҵаарақәа рзы атәыла аиҳабыра рпозициа атәы иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков. Уи игәаанагарала, иахьазы ари азакәан иаҿагылоу шырацәаҩугьы, шықәсқәак рышьҭахь аҳәынҭқарразы хаҳара аланы иҟалоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны атеатртә ҟазара аҿиараҟны еилагала ду азы Шьалуа Гыцба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысуеит апрель 3 рзы амҽышаҽны. Алхрақәа рахь аҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи? Шаҟаҩы акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоузеи? Алхыҩцәа рсиақәа шьақәырӷәӷәома? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵара иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи рынҵамҭа. Ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Аҟәа араиони Аҟәа ақалақьи ралхратә комиссиақәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Аҟәа ақалақь алхратә комиссиаҿы аамҭа кьаҿк иалагӡаны асиа рҽанырҵахьан ахаԥшьгаратә гәыԥқәа 85. Абасала, ашәҟәҭагалара актәи амшқәа инадыркны ауааԥсыра активла рхы аадырԥшуан. Иааидкылан иуҳәозар, алхрақәа рылыхәхаразы ашәҟәы иҭагалан 72-ҩык акандидатцәа, ауаажәларратәи аполитикатәи партиақәа рҟынтә. Зкандидатцәа ықәзыргылаз Аԥсны Акзаара апартиа заҵәык ауп, уи аҟынтәи алхрақәа 12-ҩык рылахәхоит. Иара убасгьы ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» аколлектив аҟынтә дықәгылоуп кандидатк. Алхратә комиссиа ахантәаҩы Аслан Дачиа иажәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥгара дара зыхиоуп. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь аҿы ишыҟоу 40 000-ҩык иреиҳаны алхыҩцәа. Сынтәатәи алхрақәа реиҿкаараан уаанӡатәи аԥҟарақәа аиҭакрақәа рылагалан. Иаҳҳәозар, Аҟәатәи алхырҭа аҭыԥ хадақәа рҳәаақәа ԥсахын. Уи цхыраагӡахеит алхыҩцәа рхыԥхьаӡара аҭыԥқәа зегьы рҿы аиҟаратәхараҿы. Убри аан иазгәаҭатәуп уаанӡатәи аҭыԥ хадақәа рхыԥхьаӡара дшамԥсахыз, 26 шыҟаз еиԥш, иаанхеит. Ақалақьтә еизара адепутатцәа ракәзар, урҭ рахьтә алхрақәа рыҽрыладырхәит 14-ҩык. Аҟәатәи ақалақьтә еизараҿы иҟоуп 26 ҭыԥ, уахь анеира зҽазызшәо рыбжьара иҟоуп 18-ҩык аҳәса. Зегь реиҳа еиҳабу акандидат ихыҵуеит 62 шықәса, зегь реиҳа иқәыԥшу 25. Иҟоуп зышәҟәқәа алызхыз акандидатцәа хҩыкгьы. Аҟәа араион аҿы акәзар, аҭыԥантәи аизараҿы иҟоуп алхырҭа ҭыԥқәа 15, алхрақәа рхы рыладырхәуеит 20-ҩык акандидатцәа, урҭ рыбжьара иҟоуп хҩык аҳәса. Зынӡа Аҟәа араион иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа рҿы иҟоуп 7000-ҩык иреиҳаны алхыҩцәа. Шьауӷа ус зду ауаа аламхәхарц азыҳәан аԥҟарақәа аԥырҵеит ҿыц. Убри азыҳәан МВД ахь аԥхьара ҟаҳҵеит, урҭ ақьаад ҳазаарышьҭит, акандидатцәа иқәгылоу аӡәгьы шьауӷатә ус дшаҵанамкуала. Даргьы асправкақәа ааргеит, аха уи асправка ашьҭахьгьы МВД ахь ааԥхьара ҟаҳҵеит, урҭ ашәҟәы ҳзаарышьҭит, аӡәгьы акандидатцәа, аӡәгьы ашьауӷа ус дшаҵанамкуала. Иазгәаҭатәуп ари аусура шуаажәларратәу, уи азы улафахәы шахырымшәаауа. Убри аан алхрақәа рхы активла ирыладырхәит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа ауаа. Алхратә комиссиақәа рхантәаҩцәа ражәақәа рыла, уи ахҟьеит атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа рыҽрылархәраз ауааԥсыра ирымоу агәаҳәара. Елана Лашәриа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Араионтә еизарахь алхрақәа рымҩаԥгара иазыхиоуп Очамчыреи Тҟәарчали раионқәагьы. Абри атәы рҳәеит алхратә комиссиақәа рхантәаҩцәа. Арҭ аҩ-раионк рҿы шаҟаҩы акандидатцәа иқәгылоуи алхыҩцәа рхыԥхьаӡареи еилыркаауан ҳкорреспондентцәа, еиҭеиҳәоит Алиас Қәырсаиа. Тҟәарчал араион аҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15 ыҟоуп. Араионтә еизарахь анеиразы 30-ҩык ркандидатурақәа ықәдыргылеит. Алхырҭатә ҭыԥқәа 15-гьы рҿы зыбжьы зҭиуа 6000-ҩык алхыҩцәа иреиҳаны иҟоуп. Иара убасгьы асиақәа ргәаҭара хдыркәшахьеит, урҭ кнарҳахьеит. Ҩ-ҭыԥ хадақәа рҟан иқәгылоуп хҩык-хҩык, ҩ-ҭыԥ хадақәа рҟан иқәгылоуп аӡәаӡәа, егьырҭ иаанхаз аҟан зехьынџьара ҩыџьа-ҩыџьа иқәгылоуп. Нас аучастокқәа, аҭыԥтәи алхрақәа зегьы еиқәшәоуп иахьа, асиақәа кнаҳауп, алхырҭатә кабинақәа ҳамоуп, зегьы еиқәшәаны, иҟаҵаны игылоуп, ажәлар ҳарзыԥшуп, амза 3 рзыҳәан иааир. Алхрақәа рымҩаԥгара иазыхиоуп Очамчыра араионгьы. Ари араион идуқәоу рахь иаҵанакуеит, араҟа 31 алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ыҟоуп. Рхыԥхьаӡара рацәоуп алхрақәа зыҽрылазырхәуа акандидатцәагьы, урҭ 57-ҩык ыҟоуп. Очамчыра араион аҿы 15 нызқьҩык иреиҳауп алхыҩцәа рхыԥхьаӡара. Адепутатрахь акандидатцәа 57-ҩык. Ақыҭақәа, аҭыԥантәи адепутатцәа лалаҵаны иуҳәозар, 167-ҩык. Ацхыраара иаҭахыз зегьы ирымоуп, алхрақәа ииашаны, ибзианы, еиҿыхарак ҟамлакәа имҩаԥысырц азыҳәан араион ахада ацхыраара ҟаиҵеит, иара акомиссиа алахәылацәа ацхыраара ҟарҵеит, асписокқәа ҭыӡҭыӡцыԥхьаӡа зехьынџьара икыдуп, акомиссиа иалоу игәарҭоит, рыҽшаны иахәаԥшуеит акомиссиа русушьа, рхымҩаԥгашьа. Агәра згоит сара ҳраион аҟын алхрақәа ишахәҭоу имҩаԥысып ҳәа. Алхратә комиссиақәа рнапхгаҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь, урҭ атәылауаҩратә ҭакԥхықәра аарԥшны алхрақәа активла рхы рыладырхәырц азы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит Гагра араион арезерв ахь иҟоу абыжьбатәи амотохысратә бригадеи артиллериатә архәҭақәеи алархәны имҩаԥгаз акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа реилыргара. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа рыхәшьан, ибзиоуп ҳәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гагра араион арратә комиссариати арезерв ахь иҟоу абыжьбатәи амотохысратә бригадеи алархәны имҩаԥгаз акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа цон хымш инарыцны. Ари аамҭала имҩаԥган арезерв аруаа реизгара, ашәарҭа ҟалар иахьнеиуа аҭыԥқәа дырбара уҳәа акыр аусқәа, иҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара анапхгаҩы, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Иара иазгәеиҭеит аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаарала ишымҩаԥгаз. Уи рыбзоуроуп Гагра араион арратә комиссари абыжьбатәи аполк акомандаҟаҵаҩи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аҵыхәтәантәи амш азы арезерв аруаа афицарцәа Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы ахысрақәа мҩаԥыргеит. Уи аҽны араҟа убасгьы ацәҟьарақәа иреихсуан атәылахьчара министрра артиллериатә ар ргәыԥ. Дара рымҩаԥысшьа гәарҭон атәыла ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымбеи атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи. Ахысрақәа раан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Аруаа рхымҩаԥгашьа ахәшьара бзиа аиҭеит атәыла ахада. Та оценка, которая была поставлена главнокомандующим во время проведения учений, он дал высокую оценку. Особо команды, которые подавались командирами подразделений, руководителями учений, большую оценку дал главнокомандующий вооружённых сил, президент Республики Абхазия Хаджимба. Это большая оценка, которая действительно бывший министр обороны, вы знаете, он прошёл этот путь, имеет и боевой опыт. Мираб Кьышьмариа хазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиови, аминистр ихаҭыԥуааи, арезервтә полк акомандаҟаҵаҩи, иара еиднакылози, арратә комиссарцәеи, иара убасгьы артиллериатә ар ргәыԥи. Дҵаны иҟаиҵеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иҟаз агхақәа рырҽеира аус иацырҵарц. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов аруаа иреилиркааит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьазы аминистр иҟаиҵаз ахәшьара. Мираб Кьышьмариа аруаа руалԥшьақәа рынагӡара ахә ишьеит ԥшьба инацны. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз артиллериатә ар ргәыԥ асолдаҭцәеи афицарцәеи иранашьан атәылахьчара аминистрра амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 1 азы амчра аиуит авизақәа ралагаларазы азакәан. Иахысыз ашықәс декабр мзазы Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иҭало егьырҭ атәылақәа руааԥсыра рыҟазаара азин ԥшьаҭеи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәанқәа рпроектқәа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәан, даҽакала иаҳҳәозар, авиза алагалара ауаажәлар рҿы еиуеиԥшым ацәажәарақәа ахылҿиаахьан. Ари азакәан иалагалоу арҿыцрақәа инарымаданы, визада Аԥсныҟа иааларц рылшоит ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқарра ртәылауаа мацара. Егьырҭ зегьы рзы аҳәаа ахысразы авиза рымазар ауп. Ҳара иахьа уажәраанӡа иҳаздырӡомызт ҳтәыла аҳәаа иахысуа ауаа рхыԥхьаӡара, иҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кантаниа. Зыӡбахә ҳамоу азакәан ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳхьыԥшымра арӷәӷәоит, азгәеиҭеит иара. Аԥсныҟа ааразы авиза заурц зҭаху ауаа ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аконсултә маҵзура асаит аҿы иҭоу анкета хаа ирҭәаауеит. Уи ҭҵааны ауаҩы аҭак ирҭоит, авизазы аиқәышаҳаҭра зырҭо уи ақьаад ахь ииаганы имазар ауп. Аҳәаа ахысраан иара агәаҭара аушьҭратә пункт аҿы идирбоит. Аԥсныҟа данаалак, хымш рыҩныҵҟа даҵаалар ауп адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Араҟоуп ахәа хшәааны анаҩс авиза ахьиҭаххогьы. Арҭ аԥҟарақәа ирықәымныҟәоз данцо аҳәааҿы даурышьҭӡом. Авиза аҟаҵара аамҭа рацәа зго акы акәӡам, уи ҳтәыла иаҭаауа асасцәа ауадаҩра рызцәырнагом, иҳәоит Кантаниа. Убри аан авиза алагалара ҳмилаҭтә шәарҭадаразы акраҵанакуеит, инаҵшьны иазгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ. Иахьатәи аамҭа зыԥсоу аҳәааҿы имазеины иҟоуп аҭыԥ, ари азҵааразы ауааԥсыра аҵаалара ахьрылшо. Иаанхаз уи иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла аиқәыршәара ауп. Альбина Жьыԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи астадион аҿы аҩныҵҟатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап адыркит. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаԥҵоу акомиссиа излаӡбаз ала, Аҟәа аргылара иадҵоуп 7 миллионки бжаки мааҭ рыхә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Уажәы нап аркуп акасса аҭуан аӡы ахькылсуа аанкыланы, акыраамҭа аԥша зыҩнамсыцыз ауада аҭӡамцқәа аремонт рзура, нас иаҭаху амаругақәа рықәыргылара. Иара убас Аҟәа аргылара насосная котельная рҿы иқәдыргылоит аӡы изызго абак даҽа 20 кубометра зкуа, аӡыршазы даҽа 1000 литра зкуа. Аԥсны аргылара аиҳабы Игорь Казанба иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Гагратәи астадион аҿгьы. КОНИФА ачемпионат ашьапылампыл ахәмарразы акомандақәа реиԥыларақәа ахьымҩаԥысраны иҟоу. Аҩ-стадионк рҿы аусурақәа хыркәшахоит маи 20-нӡа, иҳәеит Игорь Казанба. Амузыкатә ныҳәатә Чари Рама мҩаԥысит Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҿы. Иара азкын адунеи атәылақәа жәпакы рҟны апрель 1 азы иазгәарҭо алаф амш. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Гәдоуҭатәи аҿартә еиҿкаара Чари Рама. Аусмҩаԥгатә афинанстә дгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Аконцерт ахь хәыда-ԥсада инеирц рылшон изҭахыз зегьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аныҳәатә хәылԥазы алагара акыр шагызгьы, Тҟәарчалтәи акультуратә хан тәарҭа амамкәа ахәаԥшцәа рыла иҭәхьан. Артистцәа ракәзар, асцена иқәлаанӡа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Апрограммаҿы иазгәаҭоуп ашәаҳәара, алафтә номерқәа, амилаҭ кәашара еиԥш, аҳәаанырцәтәи акәашара хкқәагьы. Абар ахәаԥшцәа ззыԥшыз асценахь ацәырҵрагьы. Аконцерт иалахәын аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа реиԥш Аԥсны старала ахәылацәагьы. Иара убасгьы ахәаԥшцәа ирзыкәашеит брейк-данс акәашаҩцәа. Чари Рама захьӡу Гәдоуҭатәи аҿартә еиҿкаара ас еиԥш аусмҩаԥгатә уажәадагьы мҩаԥнагахьеит. Ари ахԥатәи проектуп, уаанӡа ари аҩыза аныҳәақәа еиҿыркаахьан Гәдоуҭа араион аҿгьы. Чари Рама хықәкыс иамоуп ауааԥсыра рырлахҿыхра, урҭ ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Апроект амҩаԥгара атәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы иалаган Тҟәарчал ақалақь ала. Уи араҟа ихыркәшахаӡом, иацҵахоит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Совесть есть, чтобы вас оштрафовать? Да вы такие молодые, наглые, всю пенсию вашу отниму. Давайте мне лучше рублей 200, и всё, разъехались. Андрюша, конечно. Ашықәса ҿыц ҳанҭалоз аахижьҭеи ауп инеиҿкааз абри агәыԥ Чарирама. Ахәмаррачча радагьы ҳҽазаҳкуеит абас аҿар рышҟа рылааӡара, аԥсуа культура, аԥсуа шәаҳәара, ҳхеидкыла. Нас даараӡа исгәаԥхоит, аҷкәынцәа абаҩхатәра рылоуп. Раԥхьа Гәдоуҭа иҟаҳҵеит. Уажәы абра Тҟәарчал ақалақь фырхаҵаҿ ҳааны идҳарбар ҳҭахуп ҳақәгылара зеиԥшроз. Уажәтәи ақәгылараҿы аимадара А-Мобаил ҳацхраауеит. Сгәы иаанагоит, ҩаԥхьа ҳаԥхьаҟа ишьҭақәоу аусқәа рҿы ԥшӡала ҳаидгыланы аус еицаҳауеит ҳәа. Чарирама анаԥҵаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, уи еиҿнакаауа апроектқәа рымҩаԥгараҿы афинанстә дгылара ҟанаҵоит амобилтә еимадара А-Мобаил. Иазгәаҭатәуп ари аилак аусура ахырхарҭа хадақәа ишреиуоу аҿари, аспорти, асоциалтә ҟазшьа змоу апроектқәа рыдгылара. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы мацара А-Мобаил афинанстә цхыраара ззыҟанаҵахьоу апроектқәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, асоциалтә ҟазшьа змоу, ауааԥсыра ргәалаҟазаара аԥҵара иацхраауа аусмҩаԥгатәқәа А-Мобаил аҟынтә анаҩсгьы адгылара роулоит. Раԥхьа иргыланы зегь шәыдаҳныҳәоит, ирыдаҳныҳәоит ари аҩыза аныҳәамш, алахҿыхра, агәырӷьара, аччара зцу. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа раԥхьаӡа акәны акәӡам инымҩаԥаҳго. Ҳара ҳзыҳәан акраанагоит абас еиԥш иҟоу аныҳәамшқәа азгәаҭара, избанзар, раԥхьа иргыланы уи ауаа еиднакылоит, ргәалаҟазаара шьҭнахуеит, убри ауп нас хықәкысгьы ишьҭаҳхуа абас еиԥш иҟоу апроектқәа рыдгылақәара. Аныҳәатә программа цон сааҭк еиҳаны, ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Что мы делаем? Где Тимур с Денисом? Тимур с Денисом, они у Хасика на свадьбе сегодня. Ура, какая свадьба? Мы вдевятером на поле вышли, слушай. Тренер, вы же говорили, 15 человек нельзя. Слушай, 11 надо, 15, 9 нельзя. Ахәаԥшцәа ракәзар, ахәылԥаз еиҿызкаази уи амҩаԥгара иадгылази иҭабуп ҳәа рарҳәеит, иазгәарҭеит ас еиԥш ирлахҿыхгоу аныҳәа рықалақь аҿы ааигәа ишымҩаԥымсыц. Ҳара даараӡаны иаҳгәаԥхеит сҩызцәеи сареи дара рықәгылара, исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп ари аиҿкааҩцәа зегьы. Сара исҭахуп ари аҩыза ақәгыларақәа лассы-лассы Тҟәарчал иаҳзаалар. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 1 иазкны арлахҿыхреи агәырӷьареи зцыз ахәылԥаз еиҿкаан аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы. Астудентцәа ари амш инамаданы арлахҿыхратә программа аздырхиеит. Ахәылԥаз ахь ааԥхьара рыман ауниверситет арҵаҩцәагьы. Серьёзно? Конечно. А как он это подписался? Он просто думает, что команду по Барселоне тренировать будет. Апрель 1 адунеи жәларбжьаратәи аччара амш азгәарҭоижьҭеи акрааҵуеит. Ари аҽны ишаԥу еиԥш аҩызцәеи ақәлацәеи алаф рылеибахуеит. Традициала ари аныҳәамш хықәкыла иазгәарҭоит Ирландиа, Великобританиа, Австралиа уҳәа реиԥш атәылақәа рҿы. Алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиа изцу ари аныҳәа азгәарҭеит аҳәынҭқарратә университет аҿгьы. Ахәылԥазы изызку аччара, ахәмарра, алафҳәара, алафҳәаҩцәа еизганы, ҿар рацәа Аԥсны аҳәынҭқарра университет иалахәу астудентцәа, зегь факультетқәа иҳамоу афакультетк рызегьы иахьа иалахәуп. Ауниверситет аҿы афакультет цыԥхьаӡа астудентцәа рхы аладырхәит еиҿкааз аиндаҭлара. Уи шьақәгылан илахҿыхыз аконкурсқәа ҩба рыла. Ақьачақьцәеи алафҳәаҩцәеи рықәгылара ахә ршьон иалхыз аӡбаҩцәа. Ахәылԥазы анҵәамҭаз иалкаахон иреиӷьны алаф зҳәаз афакультет акоманда. Асмаҭ Чакаиа, Тимур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭынхацәа дрыԥшаауеит 1990 шықәса рзы ииз Гагра ақалақь аҿы инхо Алма Аиба. Март 24 асааҭ 20 рзы Гагра Кемпинг араион аҟны иҩны ддәылҵны дцеит, иара уаҳагь дыхнымҳәӡеит. Ихабар здыруа аӡәыр дыҟазар, аҳәара ҟарҵоит абарҭ аҭелқәа рыла адырра рышәҭарц: 291 59 01, мамзаргьы 02. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашап, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа ҭышәынтәалам адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкуа аманшәалара шәыцыз. Асабша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, амҽыша амш шәшьуеит, уахынла ақәыршҩы леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит, аха ҽынла еилгоит. Ажәакала, аԥсшьара мшқәа раан амшқәа ҭышәынтәалам. Аҳауа ԥхара уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал, аҳауа ԥхара уахынла 3 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа, Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 3 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус. Пицунда уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш бзиазар, ақәа млеиуазар, иааиуа амчыбжь азы амшқәа ҭышәынтәалазаауеит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.